Eestis on spetsialistide puudus väga suur ja selleks, et ettevõtlus saaks ikkagi mõistlikult teha, on vaja need ametikohad kuidagi täita. Ja meie pikaajalised programmid, mis näevad ette koolitusi ja täiendkoolitusi, ei tooda lihtsalt piisavas koguses spetsialiste peale. Ja seetõttu on ettevõtted sisuliselt sundolukorras, nad peavad tooma neid sisse väljaspoolt Eestit. Kas oskate välja tuua mingid sektorid, kus on kõige suurem see tööjõu probleem? No, üsna suur on ta pikalt olnud IT-sektoris. IT-sektor oli ka ennem nii-öelda selle koodi alt väljas, neid spetsialiste sai siia tuua, aga tegelikult on puudus kõigil insenerialadel. Ehk siis, jah, meil on piisavalt näiteks filolooge või ajaloolasi, aga meil ei ole selliseid insenere, kes mõtleksid välja innovaatilisi lahendusi, kes oskaksid opereerida uute seadmetega tootmises ja nii edasi. Miks see on niimoodi, et noored õppivad pigem alasid, kus võib-olla palk ei ole nii suur ja kus on raskem töökohti saada? Et kas riik saab siin kohal ka midagi ette võtta, et meil endal Eestis oleks need spetsialistid võtta? No ma arvan, et seda tuleks eeskätt küsida noorte käest, miks nad midagi õpivad, aga riiklikul tasemel kindlasti tuleks mõelda, millised on need tellimused kutsekoolidesse ja ülikoolidesse, millist erialade inimesi me soovime riikliku raha eest kõige rohkem koolitada.